Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Komrat devlet universitetinin rektoru Sergey Zahariya. Zaman hayır olsun sizä, Sergey Konstantinoviç, hem dä çok saa olun, ani herzaman kabledersiniz bizim teklifimizi dä katılêrsınız Gagauziya gün-gündän programasına. Zaman hayır olsun, siz dä saa olun, ani teklif ettiniz. Onun için büün konuşacez sizinnän, lafedecez. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez. Bu studiyada kalın bizimnän. Sergey Konstantinoviç, nicä bileriz, bu günnär Komrat devlet universitetindä yapıldılar Erasmus Plus programanın çıkışları. Toplantının süresindä üüredicilär annattılar kendi yapılmış işleri için aşırı devletlerdä üüsek okullarında. Bileriz, ani Evropa Birliin hem Komrat devlet universitetinin aralarında baalantılar uzanêrlar çok yılların süresindä. İlktän teklif ederim sizi, bizim siiredicileri, musaafirleri, siiredelim bu toplantıyı, ondan sora biz ilerledecez kendi programamızı. Mobil programasına görä çıkışlar yapıldılar Komrat devlet universitetindä. Bu proekt doorudulu diişmäk bilgilärlän profesorların, bilim doktorların hem dä üüsek okulları üüredicilerin aralarında. Üüredicilär bilim uurlarda var nasıl götürsünnär açık lekţiyaları dünneyin halk arası universitetlerindä. O üüredicilär, angılarında yok bilim uuru, pay alaceklar treninglarda. Erasmus Plus programaya görä var nasıl dünneyin üüsek okulların studentleri üürensinnär bir semestra dünneyin universitetlerindä hem haklan kabletmää stipendiyi. Dönüp geeri onnar vererlär yapılmış işleri için çıkışları. Bizim televizion grupamız bulundu bölä bir iş çıkışında, neredä proektin herbir pay alanı çıkışını yaptı. Toplantının geçirmeleri için cuvap ettilär Komrat devlet universitetin prorektoru bilim hem halklar arası baalantılarında Sofiya Sulak hem halk arası ofisin temsilcisi Kudret Safa Gümüş. Bölä bu yıl Evropadakı proektä pay aldı edi kişi, angılar kendi derslerini halklar arası uurunda geçirdilär Türkiye devletin Sivas kasabasında hem üçü onnardan Aksaray universitetindä. Bu programa çalışêr 5 yıldan zeedä, angısına görä yapıldılar annaşmaklar Evropadakı devletlerin çoyun üüsek okullarınnan. Plana koyulu Komrat devlet universitetin studentlerin hem üüredicilerin katılmaları. Erasmus Plus programasına katılaceklar halklar arası universitetlerin studentleri hem üüredicileri çalışmak için Komrat devlet universitetindä. Erindeki üüsek okulun rektorunnan yapıldılar annaşmaklar Türkiyenin hem dünneyin başka universitetlerin aralarında. Nicä annaşıldı, artık altıncı yıl, nicä çalışêr Komrat devlet universiteti bu Erasmus Plus programasına görä. İsteerim taa derindän, Sergey Konstantinoviç, büün annadasınız bu programa için. Saa olun, ani teklif ettiniz gözäl bu programa televiziona, neredä biz var nicä kendi ana dilimizdä annadalım, ne bu programalar neyä baalı, ne işleri biz yapêrız. İsteerim sölemää, ani Komrat devlet universiteti, o bir tek universitet bizim Gagauziyada, angısı bu programaları devam eder, aaraştırêr, ilerleder yıllarlan. Biz çok var annaşmaklarımız, sözleşmeklär Evropa Birliinin universitetlerinnän, Türkiyenin universitetlerinnän, onnar baalı ne programalara, uluslararası programalara. Bir programa o diişim programalar, onnar baalı Erasmus Plus. Buraya girer staff programalar, onnar baalı ne deyni hocalarımız, üüredicilerimiz, angısına büün çalışêrlar universitettä, onnar var kolayı, geçtiykana yarışmakları, onnarı seçtiykana, onnar kazandıykana bu gözäl puannarı, onnar var nicä gitsinnär bu stajı yapmaa Evropa Birliinin universitetindä ve Türkiyenin ve başka universitetlerdä. İkinci programa, o hep Erasmus, ama o baalı uje bizim üürencilerä. Onnar da var kolayları, girsinnär bu yarışmaklara. Onu seçtiykana komisyon, biz hazırladık universitettä bir gözäl bir komisyon. Nereyi girer bizim hocalarımız, bizim üüredicilerimiz. Var Türkiyedän, var bizimkilerdä. Neredä onnara, onnar kendinä vererlär, kendileri vererlär ekzamen, angı dili onnar bilerlär. English dilini ve gagauz türkçe dilini. Da kim yazacek bu ekzamenneri, Sora da vererlär intervyu. Kim taa zeedä kazanacek puannarı, onnar da giderlär bu programalara, diişim programalarına. Biz bu günnär hem reportajda gördünüz, hem, demää, taazä örneklär. Ona baalı büün iki universitettä Türkiyenin, biri Sivastı, biri dä Aksaray. Sivasa gitti edi kişi, Aksaraya gitti üç kişi. Ama öncä gitti bizim gençlär dä. Onnar gittilär ilkin dört kişi. Şindi bizim var iki kişimiz gitti studentlerdän, üürencilerdän. O programa baalı ne? Üürencilär, onnara vererlär burs, ayırı bir burs. Neredä onnar yol parasını ondan katlêêrlar, ödeerlär o paraları, imäk parasını, hem dä bu burs, ani onnar orada üürenerlär. Bu burslar, deyecäm, diil az. Onnar baalı ona deyni, ani bizim üürencilär gittiynän oraya, kendini duysunnar serbest, hem dä aaraştırsınnar bir, nesoy bir bilim problemayı. Söleyecäm sizä, ani birkaçı geldi oradan. Onnar da aldılar birkaç örnek, verdilär gözäl raporlarını. Biz, üüredicilär dä, üürencilär dä, kendimizä koyduk bir neet. Ani bu işleri yapmaa açık. Bizim üüredicilär dä, üürencilär dä bilsinnär bu programalar için. Öncä bu pek otçotlar, bölä raporlar olmardılar. Ama biz isteeriz, onnar olsunnar daima. Da başkası da gitsin bu programalarda. Bän söleyecäm sizä, bu programalar çok faydalı. Faydalı gençlerä hem üüredicilerä. Zerä eni bakışlar, angısına gençlär çıkêrlar başka universitetlerä, görerlär, nesoy orada geçer bu eğitim programaları, nesoy uluslararası ofisi çalışêr, nesoy kaliteli uurda bulunêrlar derslär. Bu bizä deyni önemli, neçin zerä biz lääzım olalım açık bu proseslerä. Hem dä bu programalar hepsicii baalı uluslararası programalara, neredä var kendi fondları, kendi büdceleri. Da buna, bän sanêrım, ani bizä deyni önemli, da çalışêrız ileri dooru da devam etmää bu programaları. Saa olun, ölä derindän annattınız. İkinci soruşum olacek bölä. Erasmus Plus programasına görä Komrat devlet universitetin üüredicileri giderlär başka halklararası devletlerä diişmää deyni bilgilärlän. Komrat devlet universitetin doţentlerin hem profesorların var kolaylıkları götürsünnär lekţiyaları, ama o üüredicilerin, kimin yok bilim uurları, onnar var nasıl katılsınnar treninglerä. İstärdim te taa derindän, Sergey Konstantinoviç, annadasınız, kaç üüredici katıldı, şindän söleyecez, devlet aşırı üüsek okullarına, çünkü sölediniz taa ileri, ani dört student taa ileri yollandırdınız, büünkü gün iki student, ama üüredicilerin aralarında nicä durêr bu soruş? Bu statistikayı var nicä dä hazırlayım sizä öncä, ama burada ne söleyecäm sizä? Bizdä çoyu üüredicilerdän gittilär İtaliya, Franţiya, birkaçı gitti İngiltere'dä. Bu programalar diil zaten baalı Türkiyeyä. Hem dä isteerim sölemää, ani onnar önemli bizim üüredicilerä, nedä. Diil zaten kimin var bilim uurunda, demää, doktorluu. Ama var nicä gitsin, kimin yok bilim uurun doktorluu da. Çünkü bu programalar ayırı. Onnar ayırı, kimin var bilim doktorun uuru, hem dä kimin dä yok. Onnar onun için dä ayırılêr, staff программа mobility hem программа для ассистентов преподавателей. Bunnar onun için dä, kim yardımcı olêr bizim üüredicilerä. Burada lääzım sölemää, ani hiç yok farklı nedä. Herbir kimin canı çeker, hem kimin var kuvedi, neeti, bu programalara var nicä katılsın. Ama biz onnara ayırı da bir programa hazırlêêrız, neredä onnar lääzım kendinä alsınnar bilimleri. Neredä bu programalar için okumaa var nicä, bilmää. Bizim saytımızda, o uluslararası ofisin içindä. İkinci, nesoy var nicä evrakları hazırlamaa, nereyi yazmaa, nesoy ekzamenä hazırlanmaa, ne zaman geçecek ekzamen, kim kabledecek ekzameni, nesoy soruşlar olacek. Buna biz vereriz bir kolay, ani bu üüredicilär hem üürencilär hazırlansınnar bu programa deyni. Biz istämeeriz yapmaa bişey saklı. Onnar lääzım bilsinnär, hazır olsunnar bu soruşlara, bu programalara, Da gitsinnär oraya açık üreklän. Erasmus Plus programasına görä studentlerin var kolaylıkları üürensinnär aşırı devletlerin üüsek okullarında 5 ay. Hep ölä kabletsinnär stipendiyayı da. Bu, bän söleyecäm, ani bir pek önemli hem dä faydalı iş. Bu, elbetki, çok önemli. Neçin zerä bän sizä söleyecäm, sölediniz stipendiya, burs, o, bän söleyecäm sizä, o stipendiya büün taa zeedä ne kadar bizim üüredicilerin maaşı ayda. Saklamamaa deyni, aylıı 800 evrodan baalı. Da o verili ne için? Ani gençlär orada aaraştırsınnar bilim programmalarını. Bilim uurunda, çünkü kendi tezini yazarsa, kendi, demää, magistrskiy dissertaţiyasını, onnar, ani olsunnar kaliteli. Sora da ona tiparlamaa kiyat olsun, bir programma, o kalsın burada. Bu programmalar uluslararası dünnesinä baalı. Onu biz bulmadık ayırı. O başka da universitetlerdä, başka da devletlerdä var. Ama biz bu proţeslerä katıldık taa, demää, sık. Taa sık gördük, ani bizim universitet, nicä dä başka universitetlär Moldovada hem dünnenin uurunda, onnar lääzım olsunnar taa açık bu proţeslerä. Biz isteeriz göstermää, ani bizim gençlär, angısına okuyêrlar bizdä, üürenerlär bizdä. Onnar var kolayı hem var kuvetleri bu programmalara katılsın. Bu önemli neçin? Biz göstermeeriz, ani biz hazırlêêrız gençleri Gagauziya için ya da Moldova için. Onnar lääzım olsunnar sorumlu hem varımlı dünnedä. Onun için söleeriz, ani ana dilini bilsinnär, gagauz türkçesini, bir uluslararası bir dil, ingliz dilini bilsinnär, da gittiynän başka devletlerä, Türkiyedä onnarda problem hiç yok, çünkü kolay-kolay konuşêrlar, lafederlär gagauzça. Orada Türkiyedä hiç problem bunnar için yok. Ama demää gitmää başka devletlerä, Evropa Birliinin devletlerinä, orada lääzım bilmää ingliz dilini. Bu ingliz dilini biz ona söleeriz, ani daima ilk kurstan siz aaraştırın, üürenin, atılmayın dillerdän. Çünkü ana dilimiz önemli, önemli devlet dili, Moldova dili, hem dä üçüncü, demää, bir yabancı dil. Biz bileriz, ani rus dilindän diil lääzım atılmaa, çünkü biz hepsimiz üürendik rusça. Çoyu lafeder evdä, sokakta, bekim okulukta da rusça. Biz ölä söleeriz, ani bizim iki dilimiz, ana dilimiz. Gagauz dili, biri dä bendä iki dil, rusça da. Biz buna deyni hiç diiliz karşı. Biz çalışêrız, ani gençlär bilsinnär ne kadar taa çok dil. Ne kadar bilecek taa çok dil, bunnardan kazanaceklar. Türkiye devletin üüsek okullarından kaarä taa angı devletlerin universitetlerinnän Gagauziyanın tek üüsek okulu baalantıları tutêr? Biraz taa ileri sölediniz, Türkiye, Franţiya. Franţiya, İtaliya, Portugaliya bizdä var. Bizdä, biz bu programmaları neçin bu universitetlerin sık-sık aaraştırêrız? Zerä bizdä var birkaç programma, neredä hazırladık eni uzmannık. Bu uzmannıklar baalı, onnara lääzım bir programma hazırlamaa. Bu programmalar isteeriz, ani onnar olsunnar faydalı diil sade Moldovada, ama dünnedä dä. Onun için bu programmaları savaşêrız yapmaa uluslararası. Da çalışêrız. Bu programmalar şindi bizdä okunêr rus dilindä, ingliz dilindä. Da gençlär, bän söleyecäm sizä, gitgidä, yıl-yıldan taa zeedä dilleri bilerlär. Gitgidä, bän söleyecäm sizä, onnarda var bir interes üürenmää. Bizim uşaklar esaplı uşaklar, akıllı uşaklar. Onun için dä burada studiya bulunarkan isteerim analarına, bobalarına sölemää saa olsunnar. Ani bölä uşakları büüttülär. Helal, ani bölä ayledä bulmuşlar kendinä esap, büümüşlär. Da biz çalışêrız onnara yardımcı olmaa. Uzmannık kazansınnar, bulsunnar kendinä ii uzmannık, kaliteli bilim kazansınnar, hem dä olsunnar faydalı hem sorumlu. Ne kadar, demäk, kendi branşında, uzmannıında, hem dä biz lääzım çalışalım, ani bizim gençlär kendi ana topraanı, kendi ana devletini beensinnär, sevsinnär. Burada lääzım onnarı hazırlamaa diil sade uzmannık için, ama insannık ta olsun arasında. Bän söleyecäm sizä, bizim uşaklar, bizim gençlär bu işlerä hazır. Onnar neredä dä bulunmasınnar, bän görerim, nicä esaplı lafederlär, esaplı kendini götürerlär. Bu analarına, bobalarına saa olsunnar, hem dä uşaklar gelecek, ani bizä şkolalardan belli, ani onnarda var bir, demää, temel, bir uur, neredä onnar isteerlär onu taa zeedeletmää. Sergey Konstantinoviç, bu devletleri, angılarını siz sıraladınız, onnarın üüredicileri hem studentleri pay alêrlar mı üüretim sferasında? Elbetki. Bän söleyecäm sizä, bu üüredicilär, angısına katılêr bu programalara, onnar hepsi bizdä çalışêrlar. Onnar yıllarını bizdä çalışêrlar. Bizdä yabancı yok biricii gelmeer bu programalara. Hem dä bir kriter hem önemli, kim var nicä katılsın bu programa, kim çalışêr universitettä büün dä. Onun için dä bän söleyecäm sizä, biz te hazırlanêrız bu akkreditaţion programalarına. Geçtik orada. Bizdä üzdän 80-indä var bilim uuru, bilim doktorluu. Da bän söleyecäm sizä, başkası da kimin yok bilim doktoru uuru, onnar da üürenerlär büün doktoranturada. Çalışêrlar yapmaa kendinä eni, demää, disertaţiyalar, neredä onnar aaraştırêrlar bu problemaları. Bän büün hodulanêrım bizim üüredicilärlän. Birkaçı çalışêr 30 yıldan zeedä, birkaçı 20 yıldan, birkaçı 10 yıl. Ama o büük bir aylä, angısına bizim gençlerini herzaman bulêrlar, demää, eni fikirlär, konuşmakları yapêrlar üüsek uurda, hem dä eğitim programaları geçerlär üüsek uurda. İnanınız bana, sizin dä üüredicilär hodulanêrlar sizinnän. Ondan kaarä Gagauziyanın hepsi yaşayannar, kiminnän dä lafetmeersin, hepsi mayıl olêrlar sizin işinizä, Sergey Konstantinoviç. Erasmus Plus programası, bu Evropa Birliin programası, üüretim, gençlerin hem sport uurlarında uzmannarın hazırlamaları 2014-cü, 2020-ci yıllarda, angısı kabledildi Evropanın Parlamentinnän 2013-cü yılın kasım ayının 19-unda, hem angısının büceti kurêr 14 milliard 700 million evro. Erasmus Plus programası topladı kendisinä edi Evropadakı hem halklararası programalarını, bölencä Программа непрерывного обучения, Erasmus Mundus, Tempus, Alfa, Edulink hem başka. Ne plannar ileri dooru koyulu yapmaa Erasmus Plus programasına görä sizin üüsek okulda? Siz gözäl bir fikir açıkladınız. Bu Erasmus programası neyä baalı hem ne kadar onun bücesi? Bücesi büük, çok büük. Biz bileriz, ani bu bücetä baalı eni fikirlär, eni aaraştırmaklar, angısına bulunêrlar üüredicinin uurunda, universitetlerin arasında. Biz dä katıldık bu programalara. Bän pek sevinerim, ani bizim universitet bu 10 yılın içindä bu programalara katıldı. İleri biraz taa zordu bizä bu programalara katılmaa. Ama şindi kolay-kolay bu programaları çözeriz. Bän söleyecäm sizä, bizim uluslararası ofisin müdürü Senato koydu bir türk adam, demäk, Kudret Safa, angısı bu programalara çok baalı, çok biler bunnarı, nesoy onnarı aaraştırmaa. Saa olsun Türkiyenin büyükelçilii, bizim müşavir Cengiz Bey, angısı o da çok yardım eder bizä. Bu programaları yavaş-yavaş taa açıklêêrız, taa genişlederiz. İkinci, ne isteerim sölemää, bu önemli bizim hocalara deyni, bu programaların bücesi varkana, onnara taa kolay gitmää, görmää dünneyi. Dünneyi görmää diil turist gibi, ama uzmannık gibi. Sora eni programaları kurduk, ani biz корпоративные финансы, бизнес-управление, açtık bu programaları, demäk, bu uluslararası programaların uurun için dä akkreditaţion geçtik. Üzdän 100 puan kazandık. İkinci, ne isteerim sölemää, dediniz, непрерывное образование. Bu programa Tempus, Elevate, angısı baalı Erasmus programalarına, biz açtık eni kurslar, eni programalar, neredä vereriz bizim eni kursları, bizim üüredicilär Gagauziyadan. Demäk, herbir uurda. Ona önemli, ne için zerä bu programalar kaliteli uurda kurulu. İkinci, bu programalar Bakannık komitetindä tanınêrlar. A emzalêêr bu programaları bizim, demäk, eğitim bakannıı Moldovanın. Biz çalışêrız, ani gençlär, üüredicilär, angısına katılêr bu programa, onnar kazanêrlar sertifikat. Bu sertifikatlar onnara yardımcı olêr başka da programalara katılmaa. Onun için dä, saa olsun hepsicii, kim katılêr bu programalara. Biz çalışacez ileri dooru da bu programaları devam etmää. Da sanêrım, ani bu sältän verecek bizä çok fayda işlär. Sergey Konstantinoviç, hep büün, açan yapıldılar Erasmus Plus programanın çıkışları, Komrat devlet universitetindä koyuluydu bir käämil sergi. O diildi nicä hepsi sergilär, ama ayırı bir sergiydi. Neçinki resimnär yapılıydılar keçi yapasından. Bu ideya pek meraklı. Nedän o peydalandı? Nedän peydalandı? Açık isteerim sölemää, bizim bir hocanın eşi çalışêr Türkiyedän. Onnar ikisi dä türk. Geldi bir fikir, ani nesä yapalım, ani universitetin kapularını açalım bir sergi. Bu insan, Deniz Safa, o çok var fikirleri bu uurda. Nesä yapmaa. Da biz dä düşündük, nesä yapalım, ani bu gözäl yortuya deyni, angısı baalı, demää, gençlik yortusuna, sora geçti gözäl bu yortu, ani baalıydı Ay Dmitrinin gününä, şarap yortusuna. Orada bizim hocalarımız koydular bu sergiyi. O gösterer, ani bizim gençlär var nicä kendi ellerinnän yapsınnar gözäl işleri. O faydalı neçin, zerä biz lääzım görelim, kim nesä çalışêr, ne fikirdä kurêr işini. Da biz bunu istedik açık göstermää bizim gençlerä. Saa olsun Türkiyenin başkonsolosu, angısı bulunêr Komratta, Hasan Akdoğan, angısı o da bulundu aramızda. Sevindim, ani bizim aramızda bulundu gençlär dä. Biz orada çok fikirleri genişlettik. Sanêrım, ileri dooru da daima bölä sergilär yapacez. Keçi yapasından yapıldılar diil sade resimnär, ama Türkiye devletin ilk prezidentin Mustafa Kemal Atatürkün süreti dä. Yapmaa deyni Kemal Atatürkün süretini lääzım olsun, sanêrım, maasus resimci. Ne soydu bu işi yapmaa? Bän sizä söleyecäm, bän baktım o sergiyä, bu resimnerä da çok mayıl oldum. Nesä var nicä bölä gözäl ellärlän bölä işleri yapmaa. Çıkêr, ani var nicä yapmaa. Ama burada bän sanêrım, ani çok iş, çok meraklı işleri yaptı bizim hocamız, bizim üüredicimiz. Da burada gençlär dä katıldılar bu işä. Keçi yapmaa bölä işleri biz göstereriz, ani Gagauziyada var keçi. Bu yapıları bekim burada nesä bulmaa, ani onnar fayda bulmaa onnara deyni. İkinci, bu resimnerä deyni baalıydı Kemal Atatürkün fotosu. Bän söleyecäm sizä, diil kolay bölä işleri yapmaa, ama yapmışlar 100%. Portreti benzeer. Da mayıl oldum, ani bölä işleri yapmışlar. Sanêrım, ileri dooru da biz bu işlerä herzaman katılacez. Söleseniz, yapaa neredän gelmää? Türkiyedän mi ya da bizim erindän burada? Bunu söleyämeyecäm, bilmeerim. Pek meraklı da işlär. Bilmeerim. Bän söleyämeyecäm, neredän yapaa geldi, buradan ya da Türkiyedän. Bunu aaraştıracam bizim üüredicidän da sora sizä haber verecäm. Saa olun. Nicä annaşıldı, Deniz Gümüş barabar kocasınnan Adret Safra Gümüştän çalışêrlar Gagauziyada diil bir yıl. Neylän zanaatlanêrlar onnar Gagauziyada hem kaç vakıt onnar burada bulunêrlar? Biz gözäl yaptık bir sözleşmä Türkiyenin tarafınnan. Da burada Büyükelçilik bizä çok yardım etti. Ve Enus Emre programası, neredä Türkiyedän biz alêrız birkaç hoca, angısına çalışêrlar bizdä, üüredicilär. Onnar okuyêrlar türkoloji departamentindä türk dili ve edebiyatı. Onun için dä öncä vardı altı hocamız, altı üüredicimiz. Şindi kaldı üç tanä. Angısına dersleri vererlär türkçä, türk dilindä ve edebiyatta. Bizdä var iki grup gagauzlar, angısına okuyêrlar türk dilini ve edebiyatı. Herzaman pek sorêrız, bunnar başardıktan nereyä gideceklär türk dilini, edebiyatını? Biz daima göreriz, ani lääzım eni tercümannar, kaliteli tercümannar, Büün baş konsulusu Komratta Türkiyenin bizä çıkêr daima bölä tekliflärlän, ani verin bizä tercüman. TİKAdan gelerlär, Büük elçilik Türkiyenin Moldovada. Bän sanêrım, ani bu gençlär, angısına başaraceklar bu uuru, bu uzmannıı, onnar olaceklar faydalı, sorumlu. Biz bakêrız, ani Gagauziyada da, Moldovada da çok iş adamları Türkiyedän var. Çok şirketlär, çok firmalar açılêr burada. Onnara lääzım elemannar, kim o uzmannık bunu götürecek, götürecek üüsek uurda. Biz göreriz, ani, te bakın, Onur Grup çalışardı burada. Onnara lääzımdı bu uzmannar, angısına bilerlär bilgisayarı, angısı bilerlär muhasebeciliyi, buhalteriyi, angısı bilerlär dilleri. Onun için dä bu gençlär, bän sanêrım, ani başardıkana, onnar olaceklar varımlı. Elbetki, sizin büün var kolayınız danışasınız gençlerä, studentlerä, angıları üürenerlär Gagauziyanın tek üüsek okullarında. Saygılı gençlär, saygılı üürencilär, büün sizi isteerim kutlamaa gözäl bir seçimnän. Ani seçtiniz Komrat devlet universitetini da büün üürenersiniz bizim universitettä. Önemli ne için, zerä gagauzlarda bir laf var: taş aar çeker erindä. Onun için dä siz duudunuz Gagauziyada, yaşêêrsınız burada, eğitimi dä kabledersiniz kendi evinizdä. Bän isteerim sizä adamaa saalık, annaşmak, ii fikirlär sizä. Çalışın herbir gün, açan gelersiniz universitetä, açan evdä bulunarkana, kitapları açarkana, aaraştırarkana bir bilim problemasını, çalışın onu yapmaa kaliteli. Çalışın bakmaa onu derindän. Hiç alatlamayın yapmaa yannış. Bän sanêrım, ani büün Komrat devlet universiteti verer sizä kaliteli bilimlär. Bu bilimlär sizä olacek varımlı kendi uzmannıklarınızda, kendi işinizdä, hem dä verecek sizä eni fikirlär. Ne olsa kendinizi götüräsiniz evdä, sokakta, aylenizdä, dünnedä. Onun için dä universitetlär vererlär diil sade bilim, hem dä eğitim. Biz dä çalışêrız sizinnän olmaa barabar. Bizä lääzım herzaman annaşmak. Lääzım kendimizi büün ölä koyalım, ani ii bilimlär, ii fikirlär olsunnar yardımcı insana, olsunnar yardımcı bizim devletimizä, olsunnar yardımcı annaşmaa. Çünkü görersiniz, zor zamannar geldilär. Bän sanêrım, ani kimdä var gözäl eğitim, derindän kullanêr fikirleri, ozaman annaşmak ta olacek. Saa olun, var olun. Te bölä paalı, faydalı, lääzımlı hem önemli sözlän başarêrız büünkü Gagauziya gün-gündän programasını. Taa bir sıra söleyecäm, saa olun, Sergey Konstantinoviç, ani buldunuz vakıt, saymadınız zaametinizi da geldiniz, annattınız derindän Erasmus Plus programası için. Çok saa olun siz dä. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, taa bir sıra getireyim sizin aklınıza, ani büün bizim studiyamızda bulundu Komrat devlet universitetin rektoru Sergey Konstantinoviç Zahariya. Bän sizä söleyim, kalın saalıcaklan, gelän buluşmadan kalın GRT kanalında.